Emang bisa mang selangnya langsung ke keran? Oke, yang belum tahu, biasanya selang input kita tampung di dalam baskom karena bisa pakai saringan kasar. Solusi juga buat di rumah yang airnya kecil. Khusus buat kamu yang pengen langsung dari keran. Syaratnya wajib airnya jernih. Langsung aja kita siapkan mesinnya. 1 buah klem setengah siapkan obeng dan 1 korek gas. Kita lepaskan dulu saringan kasar dari selangnya. Lanjut panaskan selang secara merata. Lalu kita masukkan klem ke dalam selang. Lalu selangnya kita pasang ke dalam keran. Lanjut putar klem secara kencang. Mantul. Kayak gini penampakannya. Air dari keran langsung ke mesin. Langsung putar kerannya dan langsung tekan tembakannya. Dan hasilnya mode lurus dan menyebar sama-sama mantap. Gas kencek mumpung lagi diskon.